Kwa iwe mzanga osauka, malangizo anga mama wa uno ndonena kuti chonde osamamudalira wandale ukamudalira too much siku lina ukhoza kuzadya nazo mchenga. Anthu andale ndi anthu onama kwambiri. Kafukufuku akunena kuti anthu ambiri adagwa m'mavuto chifukwa cha anthu andale. Munthu wandale amazaoneka ngati wabwino kwambiri, koma kumufufuza amakhala kuti iyeyo ndi tchale, especially now pamene tili m'boma ili la MCP. Ambiriwa ni mamafiya amene amaoneka pamaso ngati ndi anthu abwino koma ali anyenga. Chonde iwe munthu mzanga osauka, uzikhulupirira wekha, uzikhulupirire ukaswiri wako, uzikhulupirire kuthekera kwako, osamudalira wandale. Andale pena amazaoneka ngati amadana, koma ukaawunikiranso kwambiri samadana. Malemu Lucius Banda adayimbapo nyimbo yonena kuti andale ndi mizu yakachere, amakumana pansi, amakhonza kumatukwanizana mpaliyamenti, koma akatuluka mene muja amakamwera tii limodzi. Amakhonza kumalankhulana zamwano pa nsonkhano, koma akakumana kumbaliko amacheza limodzi. Kodi inu mungakhulupirire kuti mmene amadanirana a MCP ndi zipani zina nthawi ya maliro achilima anagawana ndalama? Sokairo akutinamiza ife ziko lonse kunena kuti anagawana 160 miliyoni, koma ndalama zimene zidatuluka ndi zambiri. Chifukwa kafukufuku amene tampanga ife Amalawi First akutiuza kunena kuti ndalama zonse zimene zidawonongeka pa imfa imene ija idachitika pa 10 Juni zinali 1.5 biliyoni. 1.5 biliyoni ndimene zidawonongeka. Funso nkumanena kuti kodi pajamu nkanena kuti andale agwirizana, ndipo onse akugwirira ntchito limodzi pa nyengo imene ya mavuto. Ifetu anthu osauka tinkaona ngati ndi chiyambi cha mtendere, tinkaona ngati anthu andale sopano mwayamba kumalankhulana bwino, kumachezerana limodzi, koma ayi idali nkhani ya ndalama. Kuteloko zipani zokwanira 10 zidalandira ndithu ndalama siku nthawi imene ija ya maliro ija. Taxpayers money. Kumaona ali masuti phafa, ali nkhopezo, kumakhalirana limodzi na agwirana manja, osaziwa kuti alandira ndalama agawana ndalama. Ndipo anthu a opposition ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Anzanu anakubwatikanalo ni filimu kuti akuonera kuchiteni testi. Pa siku limene likamadza tuluka audit report la ndalama zimene zidawonongeka, mmene abera ndalama, inunso muzakhale nawo pa ndipiti. Azanene kuti sife tokhatu amene tidalandira ndalamazi, azipaniso zosusa analandira nawo ndalamazi. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri amene mmaonesa pamaso pa ife ngati kapena muli ndi welfare ya anthu, yeti mulibe. Andale nonse mmazaoneka ngati kapena mukumva chisoni ndi Amalawi, koma chikhalireno chomukukhutisa mimba zanu. Iyi ndi nthawi imene Mulungu akanapemphedwa, kumupempha Mulungu kunena kuti azatipase mtsogoleri amene angakhale ndi welfare ya anthu. Koma taona kuti zipani zonse zosusa komanso zolamula, welfare imene mmakhala nayo ndiyo yoyang'ana m'mimba mwanu, yoyang'ana m'matumba mwanu, yoyang'ana za abale anu. Ife Amalawi mulibe nafe ntchito, ndipo inu simungamve chisoni nthawi ngati imeneja, malo mokuti muzitenga ndalama zanu ndikumakapepesa mabanja onse amene anaferedwa nthawi imeneja. Inu ndi pamene mmakakumana ku kabineti yanu ndikumapasana ndalama mwamuseri. Ndalama zokwanira 160 miliyoni zidawonongeka. Andi chilungamo chake nchonena kuti mmenene ndimaziwira andale
ndalama zimene zidawonongeka kumeneko 360. Iyi ndi filimu chabe ya Malawi, musakhulupirire. Ndalamazo zidapitirirapo pamenepo. Anthu andale ndi anthu woopsa, anthu okuba, anthu asataniki, anthu amene alibe chilungamo. Chomwecho ndikufuna ndigwirizane ndi anthu onse amene akunena kuti ndalama zimene adalandira zipani 10 azibweze, chifukwa imeneyo ndi taxpayers money. Mwachidule tinganene kuti anthu inuyo mwaba ndalama pa maliro, kunamizira maliro koma mukuba ndalama. Kodi ma 15 miliyoni mmalandirawo ngakhale kuti ndizonama, koma mwina tinene kuti ma 500 miliyoni mmagawanawo, mmagawana kuti chani mmachita celebrate kuti nzanu wamwalira? Ndizomvesa chisoni kwambiri. Mmachita celebrate chani? Mmafuna kuti muonese mtima wotani kuti mwakwanirisa zimene mmafuna, kapena tinene choncho? Chifukwa sizikumvekatu kuti ndalama zimene mmakachita withdraw ku account number 1 izi ndikumagawana nonse azipani, mmagawana kuti ndalama za chani? Inalipo nthawi ina yakenso chipani cha DPP chidatenga ndalama kuboma ndikumakapangira zawo, adazibweza anthu atamang'ala. Nthawi inonse yakwana kuti inu anthu azipani mubweze ndalama zonse zimene mudatenga pa nthawi imene ya maliro a Saulo Chilima ndi anthu ena 8, chifukwa kumeneko ndiye kuba, kumeneko ndi kusalungama. Anthu andale ndinu anthu woopsa kwambiri, mwatiopsatu ife a Malawi. Ife tinkaona ngati nthawi imene ija mukulira zeni, mukulirira nzanu amene watisiya, amene anatisiya pa ngozi yomvetsa chisoni kuchikangawa. Koma inu zoona kumakapezeka ndithu kuti malo mokuti muzilira kumene kuja ndiye ndikumakalandirako ndalama. You want to tell me kunena kuti inu munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kuyendera kupita kumaliro? Munalibe ndalama zanu zokuti mukanakhoza kukapereka chipepeso? Ndiye chipano chipanicho ndiye chili patipo. Mukamanena kuti ife ndife azipani, ucheni uzipaniwo uli pati, kusiyana ndi kumatenga ndalama za ayinyake, ndalama za taxpayers money, anthu mene akuvutikira muno Malawi. Inu ndiye ndikukakambirana ndikumakaba ndalama zawo, ndikumakanamizira ngati muli ndi chisoni, kumakanamizira, kumakashaina, kugulira zovala pamene paja, kumakashaina pa maliro mene amakujambulani muja muzioneka ngati pali unity of purpose. You have left behind all your differences, lero mukupanga chinthu chimodzi. Yeti inali ndalama zimene zinakuchita ni unite kuti aboma anachita extend an olive branch ndikuwapasa anzawo ndalama kuti bwerani muzatenge kuno ndalama zaphweka. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Kuona mavuto mene alili leroli sizikanayeneranso kuti inu anthu andale muzikagawana ndalama. Sizoyenera zimene zozoya. Akanakhala kuti zimene ziwapangani munthu osauka mutammanga kale kuti waba ndalama. Koma iniyo popeza ndinu anthu olemera. That is why timanena kuti abale anga anthu andale wanayikonza Malawi ngati dimba lawo loberapo ndalama. Muzaone ma budget mene amachitira pasi ku parliament, amakhala kuti apasana kale ndalama ku Seriko. Lero ndi awa akukaperekaso extra 1 billion ku State House adi yoyonjezera, yeti analandira kale over 1 chakuti trillion yokuti azipangira maluwa kumeneko, yokuti azigulira zogulira. Lero liyangoja within 6 months sinathe akukapasaso ndalama ina. Ndi dziko lomvetsa chisoni kuyang'ana ma challenges amene ali muzipatala, ma challenges azakudya, fetereza amene kulibeko fetereza, ndipo amene wamugula fetereza yo ndiye kuti ameneyo ali ndi azibale yake mwina ku MCP ko. Lero magawana kumapereka 1.5 matumba 1500 kwa munthu mmozi ati chifukwa chokuti ndi wa MCP. Fetereza anthu akuzunzika koopsa, ndipo tithokoze amene anabweresa mechanism yokuti anthu azigwirisa ntchito manyowa. Anthu ambiri ku Malawi kuno adalira manyowa chaka chino. Kulibeko minister wache wa agriculture kumuona angonene pangati nkhumba, kusonyeza kuti wafikapo, ndalama zafikapo. Ndipo inu anthu andale inuyo Mulungu akuyendereni mwapaderadera.
akuyendereni akuzukuteni inuyo chifukwa sizoona amene anthu akuvutikira kuona katundu amene wadulira malata amene chishiti cha malata chimene munthu umachigula 60,000 lero achipanga double chafika mwina 90 chakuti 1000 chafika mwina 100 chakuti 1000 Fanta amene anali pa 700 lero wadumpha wapita pa 900 mulungu amawaza khala pa 1000 palibe kothawira kwa munthu osauka palibe koma iniyo basi business as usual basi kumapanga zinthu zoyerekedwa lero ndi awa apolisi malomo kuti mukapase ma uniform anthu mene akuzunzikira apolisi amba kumagulisana okha zovala kumabwerekana mwapereka kwa few individuals malomo kuti mukanatenga uniform ndikupereka kwa apolisi aziko lonse majombo ziko lonse china chilichonse koma inu ntchito ya apolisi inali yosiririka kalekalero tiriana lero ntchito imene jasmano yasanduka mwinaso wa G4S ali bwino ngati kuli munthu amene amazunzika kwambiri muno Malawi wafika uniform aje kumaonesa zigamba kumaperepeseka kumakangogula kalala yofanana ndi upolisiyo ndikusokesa ndi apolisi ya Malawi kuwaona uniform imene akuvala yomvesa chisoni kuwaona akamapita maulendo osiyana amachita kunyamulidwa mmalole ngati ndi ng'ombe zochokera kuchikwawa olomvula itabwera motani apolisi wamanyowa mmene momo mukanakhonzatu kupanga bwinotu izi zikungowonesera kulephera kwa usogoleri wa kupolisiko kuti tili ndi msogoleri amene ali manyaka amene samatha kuyimba foni kumuyimbira bwana wache ndikumuuza kuti ine ana anga akuzunzika ana anga akukumana ndizi usogoleri wolephera ndengati akulephera bwana wanuyo iyo mungazithe chifukwa bwana wanu tundu uja anapita zulo ku parliament ndikumakalephera kuyankha mafunso achimanga mungoziwa kunena kuti tilibe msogoleri chifukwa mwana wina aliyense amadalira bambo ache olo atamenyedwa amathamangira kwa bambo ache ndikukawuza kuti wakuti wandimenya ndengati bambo ache wakulephera kumuteteza mwana wawo ndiye zingakhale bwa nzopangisa manyazi ndipo amene amamunamiza chakwera kuti zili bwino akumulakwira kwambiri munthu ujayo sanayenere kukhala president zinangobwera mwa accident zinangobwera chifukwa cha kulimbikira kwa uyu Chilima ndipo Chilima ntchito yonse ija Chilima anali munthu olimbikira Chilima ndi amene anthu anamudalira anthu anamumvera koma lero ndithu Chilima kukafa chonchija koma abale ziko silimayamika ndipo abwinode amamwalira dinsanga ine ndaonera kwa uyu Chilimayi amene anthu anakhala naye very eager komanso hope kunena kuti akhoza kusintha ziko linolo la Malawi ziko ili lasanduka sopano ngati la sadaka aliyense angoba mmene angabere kuchokera kwa president ma ministers aje onse angoba palibe amene angokhala kumapanga za chilungamo koma aliyense angoba basi ndipo abale Chilima Bon Calendar the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village T.A. Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osajidaba tukubasirani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 18 December 2024 pa wailesi kapena kuti kanema ya Times. Takhalani pompo mumvetsere kuti kodi mdziko muno mukuchitika chani ndipo lero pa 18 December zakhala motani. Ipano lili ndi ngongole sadzaoneni poya kuti nthawi siwonjezeredwa kuti funsoli lifunsidwe ndipo umu ndi momwe ajolobala anayankhulira
atalephera kufunsa funso lawo. Koma president lero athawa mu nyumba ya malamulo kulithawa funso limenelo, ndipo ndi funso lokhalo limene president alithawa osaliyankha chifukwa choti alibe yankho lina lililonse kwa Malawi amene akuvutika ndi njala. Muzokambirana za ulendo uno zomwe zachitika pakati pa mwezi wa Novemba ndi Disemba, aka kanali koyamba kuti achakwera abwere ku nyumba ya malamulo kudzankha mafunso kuchoka kwa aphungu. Malawi Human Rights Commission yauza nthambi za boma kuti zizilemekeza lamulo la gender equality. Cholinga cha lamuloli ndi kuteteza ufulu wa amayi ndi ana. Bungweli lati lakhazikitsa ndondomeko yolondoloza momwe nthambizi zizigwirira ntchito polemekeza lamuloli. Samkalimira akufotokoza. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Human Rights Commission Deborah Banda anaizi ku Mzuzu kumene amakumana ndi akuluakulu ogwatiza boma komanso amabungwe kuwafotokozera za lamulo lokhudza gender lomwe cholinga chake nkuonetsetsa kwena kuti amayi sakuphwanyidwa maufulu awo kumalo osiyanasiyana. Atambulasi Banda anena kuti Malawi Human Rights Commission ikuyembekezera kunena kuti nthambi zomwe za boma zitsatira lamuloli kutengera kunena kuti zambiri zomwe zili mu lamuloli zikuchokera ku mfundo zimene adapereka kale ku boma kuti azitsatira. Tatenga zimene ika mu strategic plan mawo muja ndikuzibweretsa soku kuti tikamafufuza kuti kodi ngati aku Ministry of Labor mapanga zakuti silingowafusa from the blues, tikafusa zimene zili mu strategic plan yawo, so tikuyiza ma document yawo imene anayika kuti tizafuse based on zinthu ngati zimene zozo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Council ya Mzuzu Philemon Maseko anati mkumano sutathandize okhawo ogwira ntchito ku nthambi za boma komanso mabungwe omwe aboma omwe akuyenera kutsatira ndi kulemekeza maufulu a amayi m'malo osiyanasiyana. Tikhalabe tikugwira nawo ntchito azathu MHRC komanso tikugwira ntchito ndi mabungwe onse amene ali ndi ntchito opereka zitukuko kwa anthu, ma services kwa anthu, kuti ndondomeko jati itsate kuti anthu amene amaoneka kuti amene amakhala kuti ndi ma victim akhale kuti akupindula nayo. Lamulo la Gender Equality Act 2013 limati amayi akuyenera kuti azigwira ntchito mmene angagwirire munthu aliyense, adzikwezedwa komanso azikhala ndi mphamvu pakupanga ziganizo ngati mmene angachitire munthu aliyense akamagwira ntchito. Prophet Shepherd Bushiri wati mbali makamaka pambali poti dziko lino lili ndi nyanja komanso mapiri, mapemphero nawo atha kumabweretsa alendo ambiri mdziko muno. Bushiri yayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Mzuzu pamene mpingo wa ECG the Jesus National Church ukuyembekezeka kuchititsa mapemphero a chaka chino a crossover pa 31 December. Mapempherowa achitikira ku AHL Holdings Hall ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pali chiyembekezo choti anthu osachepera 25,000 ochokera m'mayiko osiyanasiyana adzafika mdziko muno kudzatenga nawo mbali. Izi ndi zina zimene Bushiri auza atolankhani. So anthu achamati akabwera muno Malawi amene akuti adule ma air ticket imenezo ni ndalama, amene alipira ndalama kuma airline a dziko lathu la Malawi kandi ya Malawi komanso akabwera kunoko amene akhale ndi ma transport ochokera maboda kuti afike kumene makhalako, amene ni ma taxi anthuwo amalipiridwa ma dollars, ma pound, ma rand. Sizokhazo anthu achamati akabwera amapita maloji, mahotelo, ndipo sindikhulupirira ngati weekend imeneyi ya pa crossover muzapezeke malo mu Lilongwe potengera chaka chatha kuti ngakhale anthu ena amakagona ku Salima, alendo athu ena amakagona ku Kasungu chifukwa kuti mu Lilongwe monse munalibe malo. So zonsezo ni njira imodzi yakuti anthu aja amalipira kumene agonako, ndiye ndondomeko zonsezo mukaziona bwinobwino zikubweretsa chuma ku dziko lino la Malawi.